Agus fáilte chuig Saol 3 Ghaelainn, beidh an-chuid teangeolaíocht ar siúl inniu. Bhuel, an tseachtain seo caite do bhí mé ag caint faoi idirdhealú a dhéantar idir traidis, idir aistritheoirí dúchais agus aistritheoirí foghlaimeoirí, agus dúirt mé freisin go bhfuil idirdhealú mar sin amaideach, mar i saol an aistriúcháin tá an cruinneas i bhfad níos tábhachtaí ná an líofacht. Agus sí an líofacht an t-aon rud gur féidir leat a fháil go héasca án a bheith i do chónaí áit éigin, áit líomhain. Más mian leat cruinneas, is gá duit staidéar dian a dhéanamh ionas go mbeadh an teanga i gceart agat. Rud amháin, nuair atáim ag caint faoi teanga bheith i gceart agat, nílim ag trácht ar an gcaighdeán oifigiúil amháin. Cinnte go bhfuil sé úsáideach. go háirithe san aistriúchán theicniúil scríofa, ach más aistriúchán liteartha atá ar bun agat nó más aistriúchán ar fotheidil ar scannán éigin nó rud éigin mar sin, is dócha nach bhfuil Gaelainn chomh foirmiúil san de dhíth an t-am ar fad, agus is féidir níos mó saibhreas teanga a úsáid chomh maith. So, ní bhaineann just aistriúchán uathoibríoch le hobair na n-aistritheoirí, mar tá Google againn don tsórt sin rud. Baineann sé le haistriúchán ceart agus an tsórt teanga ceart a úsáid atá oiriúnach don phobal a mbeidh ag léamh an aistriúcháin nó ag éisteacht leis. Agus níl aistritheoir ar bith foirfe go nádúrtha, déanann aistritheoirí dúchais botúin agus déanann aistritheoirí foghlaimeoirí botúin éagsúla so níl siad foirfe go nádúrtha agus déantar aistriúchán foirfe gan aon bhotún de bharr taighde, ní de bharr do chuid cumas nádúrtha amháin. Ó maith thú, a Choilín. Molaim an cumas agus an tallann atá agat le teangacha go hard is fíor. Ba bhreá liomsa dá mbeadh an tallann céanna agam, ach faraor géar, táimse uafásach le teangacha. Ach cé a dúirt go bhfuil an cumas teanga ag duine áirithe amháin? Tá teanga dúchais éigin ag gach éinne, so tá cumas teanga ag gach éinne. Ó, ní hea, ní hea, is rud difriúil é sin, mar foghlaimíonn tusa do theanga dúchais nuair atá tú i do pháistí, agus tá fhios ag gach éinne go bhfuil páistí níos intleachtúil, tá siad níos cliste, agus tá siad in ann teanga a fhoghlaim i bhfad níos éasca ná duine fásta. Ní fíric é sin in aon chor, is just creideamh comónta é, ach níl aon fianaise ann ina leith. Agus uaireanta is leithscéal é chomh maith, mar tá duine áirithe ann agus níl siad ag iarraidh an obair a chur isteach chun teanga éigin a fhoghlaim ar chúis éigin, agus deir siad a leithéid. Bhuel, d'fhéadfá argóint a dhéanamh go ndearnadh taighde ar an méid san cheana féin. Go deimhin féin, bhí an-chuid taighde déanta ar bheirt pháistí nach bhfuair a dteanga dúchais riamh, agus siad sin Jeannie i Meiriceá agus an buachaill Fionn sa bhFrainc. Ach, bhuel, ní bhfuair siad a dteanga dúchais riamh, ach an raibh sin mar gheall ar an aois amháin, an raibh siad ró-aosta chun é a fhoghlaim nuair a bhí seans acu, nó b'fhéidir go raibh tionchar ag rudaí eile chomh maith, mar shampla an caighdeán saoil a bhí acu, agus an méid trámas agus mí-úsáid agus foréigean a bhí ann dóibh an t-am ar fad. Ní raibh saol normálta acu in aon chor so ní féidir iad a chur i gcomparáid leis an chuid is mó duine. So thá páistí níos fearr ná duine fásta ag foghlaim teangacha ach níl fhios againn an fáth mar níl aon taighde déanta i gceart ar sin. D'fhéadfadh leis bheith mar gheall ar aois ach d'fhéadfadh leis bheith mar gheall ar rudaí eile chomh maith, mar shampla cé chomh hoscailte is atá páistí do rudaí nua. I gcomparáid le daoine fásta, mar shampla, bíonn siad i gcónaí ar nós, nó sé mo chultúr amháin atá i gceart, tá an ceann eile san aisteach. Agus i gcónaí ag cur rudaí i gcomparáid lena teanga dúchais agus lena cultúr dúchais. Sé mo theoiric féin ná má thá d'intinn leathan go leor agus mura bhfuil tú ró-choimeádach agus ró-chúngaigeanta, seans maith go bhfuil tú, go bhfuil sé níos éasca duit teangacha a fhoghlaim. Agus i ndeireadh na dála, is cuma cén straitéis atá agat chun teangacha a fhoghlaim, má thá tú oscailte do rudaí nua agus má ghlacann tú go héasca le rudaí nua gan iad a cheistiú nó a chur i gcomparáid le do chultúr agus teanga dúchais an t-am ar fad, seachas nuair is gá, nuair is gá é sin a dhéanamh cúpla uair, ach ní an t-am ar fad. Tá sé go breá, tá tusa go breá leis. Agus ba nós liom cúpla bliain ó shin a bheith ag trácht an t-am ar fad ar na straitéisí éagsúla agus na mionrudaí an t-am ar fad agus bhí mise i gcónaí ar nós oh no tá an straitéis seo níos fearr ná an ceann san mar gheall ar X agus Y agus Z agus anois táimse ar nós no no ceart go leor, ceart go leor, tá gach rud ceart go leor, tá gach straitéis i gceart, no just déan pé rud is fearr leatsa, más fearr leat tosnú leis an ngramadach, nó leis an bhfuaimniú, nó leis na focail, is cuma. Séard a bhí le rá agam inniu, agus tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an bhfíseán seo. Déan clic, déanaigí clic ar subscribe ansan Téigh suas an leathanach seo chun mise a leanúint agus tuilleadh físeáin mar seo a fheiceáil. Slán go fóill!